saudara kita akan tunggu perjalanan race kedua pada bebek 4 tune up 105. Tentunya pada perjalanan bebek 4 tune up 150 cc City Expert yang akan segera mulai. Saudara-saudara, posisi ketiga kita lihat di sana 91 Samsul Arifita, satu rider daerah istimewa Yogyakarta. Kembali Yamaha Paira Oriza and Harga SSS Proliner di duo serdadu dari Astra Motor Racing di Yogyakarta kali ini berada pada posisi Sempopan Sujito. Satu rider Rapi Topan kali ini kembali akan hadir untuk Anda pada kesempatan race kedua bebek 4 tune up 150 cc City Expert yang sebentar lagi tentunya akan melintas di kesempatan siang hari ini. Satu keseruan tentunya akan kembali terjadi pada perjalanan race kedua di kelas bebek 4 tune up 150. Nampaknya peluit panjang di sana kepada bos Anda dan akan kita tunggu bersama perjalanan. Kita tunggu bersama saudara-saudara satu perjalanan race kedua di mana bebek 4 posisi City Expert akan segera melintas tentunya pada perjalanan race yang ke-8. Siapa yang akan menjadi yang R1 di sana. Dulu sekali mereka lalu satu siang hari kita saksikan di sana GT Rapi Topan Aprijasa masih berada pada satu posisi dan strategi yang luar biasa. Ketegangan terjadi.
yang luar biasa. Kita lihat saudara, satu ketegangan terjadi di sana. Tasikmalaya saudara-saudara, berjasa kali ini satu ujung sirkuit Bukit Besar Tasikmalaya, Serdadu Astra Motor Racing. Berawal dari round ketiga pada posisi ke-9, kali ini Apri Jasa berada pada posisi saudara-saudara berada dalam satu. Arifin berada pada bersama satu rider kembali andalan Astra Motor Racing Team GT Fitriansa kemampuan yang luar biasa.
putaran mereka sudah lalui pada kesempatan siang hari ini. Dan 8 pada barisan tengah kali ini berada pada posisi ke-8.
RMS Racer, juara kedua 28 April Jasa Astra Bogor Racing Yogyakarta. Dan kali ini tentunya juara pertama saudara-saudara 93 Fitri Gamsa Helen Astra Bogor Racing Yogyakarta. Undangan saudara-saudara untuk race 2 Bebek Bantar Jurnal 150 cc Expert. Kemudian kembali berada di persembahan kali ini Astra